Ka bu kaza nau Ei! É modi pesoal, mo ki nhor sta? Tudu trankuilu pa la? Nada kauli, nhos sta dretu? Nhos ser benvindu li nes kanal. Dja bu sabe, é senpri un prazer sabe ma bu sta di kel otu ladu ta kunpanha. I si nu bai ka inscritu, bu é konvidadu a inskreve. Tanbe partisipa na komentariu. Dja nu anunsia li nomiadus pa CVMA 2021. N ka sabe si bu kunpanha, foi na un diretu ki nu faze onti. Sta na kanal bu pode dipos ba panhal. N ka sabe si sta di bu agradu seleson ki trazedu pa es anu, mas dja ten artistas ki dja kumesa ta riaji sobri es nomiadus. Un des é es li. Ka bu kaza ka merese ka merese ka merese es kastigu. Sabe ma dipos ki surji CVMA, txeu artista fika ta ten preokupason na modi ki es ta faze ses trabadju i txeu fika ku ideia dipôs di lansa ma el ta ser nomiadu pa CVMA i muitu des vezes ka ta kontise. Sertamenti ta ben ten más riasons i N ta fla-u si kazu bu odja alguns ki N ka odja envia-m na privadu pa N traze li. Gosi N traze nhos dizabafu di César Sanches, es artista ki lansa múzika N ka merese. Pa el, es múzika tinha tudu pa staba entri os nomiadus di CVMA 2021. Nu ta ben odja gosi kuzê ki el fla. El ta fla, É mesmu tristi. Sénpri N ten konfiansa na nhas trabadjus. N sabe, N ta xinti déntu mi valor di kada trabadju ki N poi na merkadu na obidu di nhas povus. N ta kria sabeba kual é prubléma, u purkê es trabadju ki foi trabadjadu ku txeu karinhu, Não só um trabadju bem feito, vídeo e música bem aceitado pa nos audiência ta ser dexadu pa trás. CVMA, Cabo Verde Music Award, N ta kria uma explicação o porquê esta baixaria. Tenha mais consciência na área. Eu continuo a fazer o que gosto de fazer. Canto por amor, mas também quero tudo que eu mereço. N ka merece é tema ki César Chances partilha djuntu ku es dizabafu. Gosi é momentu ki nu ta dexa pa nhos kuzê ki nhos atxa. Nhos konxe es trabadju sertamenti i nhos ten midjor avaliason a faze. Nhos dexa nhos opinion na komentáriu kazu nhos atxa ma e divia entraba entri kes ki foi nomiadu pa CVMA. Será ki César Sanches ten realmenti razon nu ki e fla? Dexa-m sabe na komentáriu. Nu ta konta na un prósimu. Dja bu sabe, kualker koiza dexa na komentáriu pa nu traze na prósimus vídius. One love.